Ay mo lang. Ikakaya, witing ka, witing, witing. Puro ka witing. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Noong simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama, sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ako'y makilala, sikat sa buong madla. Sanggipang karangalan, sa lahat bahagi ka. Ngayon ka nakita, hinubog ng lumipas. At bawat ngayon at bukas, nakabukit hanggang wakas. Salamat, salamat, salamat sa pagkakataon na makapiling, makabalikan, maging bahagi ng mundo. Salamat, salamat, taus-pusong pasasalamat. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Salamat, salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan, sa hirap at ginawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. RPN Provincial Stations, DZBS Baguio, DYKB Bacolod, DXXX Zamboanga, DXKO Cagayan de Oro, DXDX General Santos, DYKC Cebu, DZKI Iriga, DXKD Dipolo, DXKS Surigao, DXKP Pagadian, DXKT Davao, at DZRL Bata. RPN Provincial Stations. RPN Radio Philippines Network, Radyo Ronda, DZKI Iriga. Oras mga tugang sa RPN DCKI alas 9:08 ninaga.
An oras na yan, atod sa indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Bicol Connection, mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao, asin ahensya kan gobyerno, relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection, mga reports kan RPN patrols, entrevista, asin serbisyo publiko. Yan gabos ang tabayanan. Bicol Connection. Bicol Connection. Bilang mga tugang Marina Ramrag kaninyong amin. Kaya pong programang Bicol Connection. Balik naman po kita ngayon na August 1 sa 9 to 11 na programa. Sa dati tang oras asin man program title ano. Ito kayang 5 to 7 revise ako duman sa 5 to 6 si Sir Manding. Pag 6 to 7 si JB. Nakigwa po kita ni na panibago na naman na program grid, panibagong mga programa oras sa RPNDC kaya. Sa lado technical, ang sa kuya po digdi yung partner, si Chief Engineer Abilin Dontoral. Sa information niya, on digdi, si Jimmy Guanzon. Duman po sa transmitter site, yang duman si Tony Saison and si Ricky Sagayam. Good morning, good morning. Happy birthday po sa gabos na may kumpleanyo mo niyan. Sana magpakanton man kamo. Sa mga mag-aragom na masilibrar kan sa endang wedding anniversary, happy wedding anniversary po sa endo ngamin. Sa mga may kapiestahan, may kapiestahan na ba? Happy fiesta po sa endo. Kung saan man kamo, mag-iribanan kita about 11 o'clock in the morning. Sa mga nag-antabay sa to, sa merkado publiko, sa terminal, sa mga paraoma, mga parasira. Good morning sa inyo. Madali na po ang Piña Francia Festival. Kaya po kita, may mga sponsor na po kitang play. Pinapasalamatan ng mga katuwang sa Blow by Blow account sa dadaraw na full coverage kan team kan RPN Radio Ronda personnel minista. Sa luwas siya naman po dyan ang sa tuyang mga karonda mapaabot man po kan sa indang mga tiniripo ng mga informasyon mga bareta. Sinda karondang Philip Barasina, si Ate Glinda Capalos Biare, si Diggs Martinez, asin iba pa. Kalayugan ko man good morning si Barangay Kagawad Nestor Andalis kan Barangay San Agustin, Iriga City. Nagaantabay man sa tutuya. Mantang nag-aasada kan proyekto kay niyo pong kalahi ining vegetable gardening maray na project kaya bagayan kan sa tuya pong gobyerno may budget. So kaya gusto niya may maaniman po sa indang barangay katuwang po dyan ang mga PWD. Ngunyan nga ni kung mga nag-aarasada nagagarabi sa gilid kan tinampo ini katakod man kan proyekto kang gobyerno
lalo na kanduli ining tupad program. May bayad man po yan. Mga naka-uniforme po pati ang mga nag-aarasada sa mga nag-aawan. May mga binasbad, may mga asada, may mga kagkag. So, malinig ang lambang sona dyan. Yan. Si Kagawad sulong nag-aasada sa mga garden na pinag-aasikaso niya. Dahil gusto niya may follow-up. Dahil masayang ang pundok ang gobyerno magkubas ang maani. Diyan man sa Barangay Salvacion, nagpasalamat man po ang Barangay Council, ang sendang kapitan, mga constituentes diyan sa Palaog, sa Tinampo, kay Kapitan Lagatik, asin man kay Juris Paharis sa pinasiminto kan lokal na gobyerno sa pahinginot ni Mayor Rex and ni Attorney Wapi ang Megos na City Administrator. Saka sa tabang siyempre ni Governor Luigi Villaperte and Congressman Mix Villaperte. Ang sabi baga ni Juris, dahil nadaa po baga lalaboy ang sa endang dalan. So, kaya grabe ang pasalamat maninda. Diyan man sa Naboa, natapos na po ang 454th founding anniversary, foundation anniversary, na naging successful. Malatan mayor na bisita ninda, sinda Kong Mix Villaperte, Colonel Rodrigo Sarmiento. Yaon siyempre ang presensya ni Mayor Fertin. Nagkaigwanin kaugmahan ang mga eskwelahan na nagpartisipar, mga majorate, MAPI, dahil dakulang premyo ang sa endang naresibi, igwa pang mga dakulang consolation prizes, tinaoan sinabit ng mga opisyal kang gobyerno. Kaya happy, ang mga nagpartisipar. Yan man po sa parte kan na Buhi Camarines. Grabe man ang talak-talak baga kan dating alkalde po dyan. Na si, dating Mayor Margie Aguinillo. Grabe ang talak-talak. Grabe ang muto-muto. Dahil po sa daida pinagbawalan ang ikabit ang tarpaulin sa Rizal Park. Kaya nadismaya dahil sa paagikan sa iyang Facebook page. Pagkatapos na i-disallowed ang pag-installar kan tarpaulin, na nagpo-promote kan MMA recital show sa Buhi Park o Rizal Park. Kanakaaging July 28, pagki-question niya po ang rason sa likod kan sinambit ng pagbawal. Ini po kaya ining acronym kayang MMA, bako man ini ang pinakang rason. Kung taano ta pinagpapawal yan, Kundi bawal po talaga gayod ang pag-installar ni pa man na tarpaulin dyan sa Rizal Park. Saka mabugtak man sana ng acronym kaya, MMA pa Garo man sana ni nangangampanya na tulos. Ining
recital show niyang pero nailing ko baga dyan sa may Barangay San Pedro karo igwaman dyan tarpulin na kabugta. O, pwede na kayo dadto. Ansa iya man na purpose da pero magsuporta man sa mga kakian, mga hobinis sa sinabit ng banwaan. Na gusto man na paatindi ron sa recital show niyang ini. Ngunya na aldaw. Naan na mga partisipante maustig ag matibay da ang igin dance workshop season para sa mga showcase kan sa indang talento. Kundi ang anong talig di Malaysia tama di former Mayor Margie Aguinildo. Kan panahon na ini ang alkalde pinagbawalan niya man po baga na ang mga tarpulin ninda elected Mayor Ray Lacoste, mga tarpulin ninda Governor Luigi Villaferte nananggana ka nakaging eleksyon and si Congressman Mix Villaferte nanangganang congressman sa Rinconada, pinagbawalan niya ang panahon sa Rizal Park na magbugtak nin mga tarpulin ninda. Pero mayo pong reaksyon o nadangog man lamang kitang putak-putak hali sa mga opisyalis na inikan sa tuya pong gobyerno. Okay lang sa senda. Dahil ang kagustuhan ganito ni Margie Aguinildo, dahil magpa-instalar o magpakabit ng tarpaulin dyan sa may Partikan Buhi Rizal Park. Mayo po sindang nadangog na ano pa man na negatibong reaksyon or putak-putak sa mga pinagbawalan niya man na mga politiko dyan sa Partikan na Buhi Camarines Sur na magbugtak ng tarpaulin sa Buhi Rizal Park. Pero ngunyan na si Margie ang dahil tugutan na magbugtak man kasi ang tarpaulin para sa iya man na MMA showcase man na ini or inaapod na imbitasyon sa mga hobinis as in mga kahubinisan para sa indang recital show, talento sa pagbaile o kung ano pa, ay grabe na po ang putak-putak. Sa Roman ini yung dati man na konsel dyan, na kontrango niyan sa mga karahayan na gibo ni Mayor Ray Lacoste. Sa ropa man na gatong, yan. Pero garumayo man ng supog, asin mayong utang na buot. Ano po? Kan panahon, sip-sip man na marayang ki Mayor Ray Lacosting dating konsel dyan. Ngunyan, uling siguro dahil napapaboran, firming kontrabaga, ki Mayor Ray Lacoste, ining dating konsel dyan na si Ting. Ano? Kaya yan po, ang mali dyan sa party kay, kay Margie, nagbuboy-boy kan sa iyang hinanaki, nagpuputak-putak kan sa iyang kabaldi. Pero gibo niya man po yung kampanahon Pero mamayon man kitang nadawag na negatibong reaksyon o pagputak-putak sa mga politikong pinagbawalan niya man na magkabit ng tarpaulin dyan sa Buhi Rizal Park.
Tapos baka sabihin nindo, namumuliti ka ang alkalde dyan sa buhay. Dahil man po, talagang nagkataon lang na pinagbawalan na muna ang pagkabit ng mga tarpaulin sa may Partikan Rizal Park. Sa kabako man yan acronym ng MMA, naging rason. Ang rason dyan, bawal na muna. Sa maburog tarpaulin, tapos dahil manaralion, nakaka-route lang sa Kagayunan kan Rizal Park. So, dahil man po namumuliti ka dyan si Mayor kundi dyan, masyadong onion skin. Ini pong dating alkalde na si Margie Aguinillo. Gibo-gibo niya man nga ni Kampana. Kaya dapat okay lang yan. Bakong pinag-aano pa sa social media ninda, no? Sa sayang Facebook page. Saka may saro pang page na saro pa man sa nagpaparagatong, kung ano-ano na sa nang tuyaw kay Mayor Ray Lacoste. Pero you cannot put a good man down. Sa iling niya mo, dahil tultul po ang trabaho, marayaan na serbisyo sa mga taga-buhi. Miski nga, iba kong mga taga-buhi, nagtatabang si Mayor Ray Lacoste. Saro po palan sa magayon na barita dyan sa buhay. Ining si Mayor Ray Lacoste, nakadisponer na po nin haros 4 na hektarya hasta sa 8 hektaryang lote. Sa sarong barangay dyan, sa barangay Santa Faustina kayo dito. Ano nang barangay daw to? Pero Santa Faustina. Para bugtakan po ng pambansang pabahay na hinagad naman kay Presidente Bongbong Marcos. Saro ini sa major project and program. Na itong mga uda ki Baloy, matawan ki Baloy. Konkreto pati. Araw gatong nangyari po bagang project niyang pigaan ni Goraran, pinag-blisingan sa Partikan Naga City. Na ang lote na naghiwas na pagsasadiri kang gobyerno probinsyal. Kaya nga ni yaon po duman si Governor Luigi Villaferte, Congressman Migs, and Congressman Elry Villaferte. Para ang pirang ribo. Sabihin tanang siguro, kasyang ma-akomodar ang mga 20,000 gayud na pamilya. Para sa 20 mang gayud na eskalon na pambansang pabahay. Na mayor na programa asin proyekto ni Presidente Bongbong Marcos. Saka nagayong-gayon natayaon po sa sentro. So mga ma-register dyan, naali pa kung saan-saan na barangay, coastal yan or ubaliw na barangay, magkakaigwa ng disenting pagbuhay, disenting harong, asin magkakaigwa pa ng hanap buhay. Tayaon sinda sa haranikang Central District or Commercial District. Maray may supplyan ng tubig, kuryente, pangarog kan ibang mga pabahay na ang problema ang pangkabuhayan, ang hanap buhay, ang income, saka ang supply ng tubig and kuryente. O yan pong project na ni Presidente Bongbong Marcos, umaw tanto. O ganyan, maging si Mayor Ray Lacoste, dukot man po bagay kay Presidente Bongbong Marcos Jr. Nagkaigwaman siya nin kusog buot na maghagad kansiring na proyekto na ibubugtak po sa Partikan Buhi Camarines. Mga at least 2,000 families man ang pwede niya pong matabangan na paestaron sa kung mangyari ang pambansang pabahay na yan. Kasi igwa nang identified na 4 to 8 hectares na gayong lote.
O apira kayan si Congressman Mix Villaperte kan makaulay kan Radyo Ronda kan Sarong Aldao. Naugma siyang hinaputa ini. Taan requirements niya sa ibang mga mayor sa Rinconada, plano niya man pong hagadon kay President Bongbong Marcos na digdi sa Rinconada, magkaigwaman ng pambansang pabahay. Takadakol pa man po digdi nag-aarar sila na sana. Igwaman na rong, gibo pa sa low materials, an iba, matalagang pag-isadiri o pagrurugaring naro. So gusto niyang matabangan ang ribo-ribong mga taga-Rinconada kung magkaigwanin pabahay, ha? Pambansang pabahay sa Iriga City, sa Nabua, asin iba pa, sa Bula. Dyan sa Bui, mismo nang nag-effort dyan, ini na po mismong si Mayor Ray Lacoste. At siya nakakaulay-ulay niya personal. Ini pong si President Bongbong Marcos Jr. Malata kan ginibong sona, kan Presidente. Saro po siya sa alkalde sa Rinconadang nakapag-atindir kang sona. Ako mo siya ang Presidente kan Liga ng mga alkalde digdi po sa probinsya manin Camarines Sur. Asin dukot sa administrasyon ngunyan kan probinsya asin sa mga Villaperte. Kaya ang mga Villaperte po rayaon po baga duman nagatindir sa zona. Mala sa konsagrado mga 7 ang grado pasado dahil po talagang ibinuklad ang performance, ang accomplishment, mga plano ni President Bongbong Marcos kung paano po mag-asenso ang mga Pilipino asin kung anong mga proyekto ang gusto niyang mangyari. Saro na dyan ang Pirokari. Malata may nahiling na nga ni kung bagong senator testing na mga coaches or ining train na nagbiyahe na sa lokal. Sana mag-diri-diritso na po ining project na ni, diri-diritso man po pati ang release na planong gibuhon. Makakatipid na po sa biyahe asin sa pamasayan sa tuyang mga kababayan sa Bicol Region. Ining Maharlika funds sa project kan sa tuya pang Presidente. Mga pambansang pabahay saka ini pong plano niya na magbarato ang mga barakalon, mga pagkakan. Kaya may mga kadiwa store sa tabang kan Department of Agriculture asin iba pa pong ayon siya kang gobyerno. Ano oras mga tugang? 9:31 in the morning. Mabuelta kita pagkatapos lang po nin mga hanap buhay. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang programang inihatod sa Indo ni Punong Barangay Eduardo Di Maiwag kan Perpetual Health Iriga City. Siring man ang oras na yan hatod sa Indo ni Punong Barangay Lito Tataro. Maugmang bareta sa mga problema sa indong mga lulunadan. Yaw na sa Iriga ang John Motor Shop. Jones Motor Shop. Opo, John Motor Shop. Igwasindahan mga ekspertong mekaniko na maserbisyo para sa gabos na klaseng automatic transmission, automatic cars, truck general overhauling, heavy equipments, payloader, general overhauling, gabos na klase nin computer box. Nag-aako man sinda nin preemptive maintenance sa manlain-lain na brand nin lulunadan, Arugan, Isuzu, Hyundai, Fuso, Toyota, Kia, asin Suzuki. Gabos yan, kayang-kaya kan Jones Motor Shop. Hulita igwasinda nin patikanong mekaniko na subok na sa trabaho. Kontakon sana si Mr. Jose M. Santor ang may sadiri sa CP number 0929-1991-829 o kaya sa 0929-3784-134 or 0927-5568-961. Ang John Motor Shop. John Motor Shop, Iguanin Branch digdi sa Rinconada sa Barangay San Isidro, Iriga City. Asinan sa indang main shop, iyaon sa Pili, Camarines Sur. Jones Motor Shop. Quality service is our business. Jones Motor Shop.
Para sa bado na ka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Iguaning Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fat Con, bangong gumagabloom. Charm Fat Con, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, I-shield mo. pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Base. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ang tubig, balikin taban sa lug. Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ampalaya na mabisa sa diabetes at malunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ng katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 immunity booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit.
Ang Radyo Ronda, RPN, DZKI Iriga, kaibang ang samong mga sponsors nakikisumaro sa kafiestahan ni Ina, Patron kan Kabikolan, Nuestra Señora de Peña, Francia. Buot niya mong pasalamatan ang mga binasunod na major sponsors. Holy Trinity College of Camarines Sur, care of Bobby F. Palangka, President, Don Fortuno Street, Santiago, Bato, Camarines Sur. The local government of Nabua, headed by Mayor Fernando Simbulan, Nabua, Camarines Sur. Asinuyaman ang samuya mga minor sponsors. University of St. Anthony, San Miguel, Iriga City. Cloud Lagyap, Sea Events Styling, your events, our craft. San Miguel, Iriga City. Halo Mango, Railside Highway 1, San Miguel, Iriga City. Lieutenant Colonel Van Layosa, City Administrative Resource Management Unit, Naga City. Police Office, Berlin Street, Santa Cruz, Naga City. Rosemary A. Escobal, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Engineer Elmerhon Athan V. Orbita, Lot 25, Block 3, Cookville Subdivision, San Felipe, Naga City. Caldi's Kitchen, Ateneo Avenue, Bagong Bayan Sur, Naga City. Potato Center, Chima Building, San Miguel, Iriga City. Mr. and Mrs. Rodrigo and Edita O. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City. Honorable Olpiano Duran Jr., San Miguel, Nabua, Camarines Sur. Montessori Children House of Learning Incorporated, Nabua Campus, care of Leia N. Romero, the principal. San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Modern Oriental Home Depot, owned and managed by Edwin Tan. Highway 1, San Roque, Iriga City. Blessed Name of Mary College Incorporated, care of Nueme Marpuri, School Directress. Lopinio Street, San Isidro, Pili, Camarines Sur. Wincy Trading, owned and managed by Edwin Casili, San Nicolas, Baao, Camarines Sur. Winbro, Agrivit Trading, Santo Domingo, Nabua, Camarines Sur. St. Jude Tadeos Learning Center Incorporated, West Campus, care of Marinel R. Bagasala, Zone 1, Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Municipal Mayor Tomas A. Bucago, Local Government Unit Sipokot, Camarines Sur. Montessori Children's House of Learning Incorporated, Iriga City, care of Daisy Trahada, San Nicolas, Iriga City. Volume Grill and Resto Bar, San Roque, Iriga City. Sa Saindo po Gabos, beyaan lugod kita kan mahal na Diyos. Viva la Virgen, viva el Divino Rostro. Patrona del Hijo, gran Madre de Dios, se siente la reina de nuestra región. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Sigara Technological Colleges at Highway 1, Francia, Iriga City. Sigara Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School, Grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management, ABM Strand, General Academic Strand, GAS, Humanities and Social Science, HUM Strand, Technical, Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Electrical Installations and Maintenance NC2, Masonry NC2, and Tile Setting NC2. CHED programs: Bachelor of Engineering Technology, BAT, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, Major Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology. They also have TESDA registered programs, Automotive Servicing NC1,
Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Well Loader NC2. Sigera Technological Colleges also offers scholarship program, Sigera Marching Band Scholarship, Sigera Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED, Estufa Foster Parents Scholarship, OWA, Provincial Government, Congressional District, TESDA, TWSP, and TESDA, PESFA for freshman students. College admission requirements. Bring the original high school report card F138 or SF9, Certificate of Good Moral Character F137, High School Graduate or Senior High School Graduate, Certificate of Live Birth, NSO PSA photocopy, Certificate of Honorable Dismissal if transferee, transcript of records if transferee, 3 pieces 1x1 picture, 2 pieces 2x2 picture, and 5 pieces passport size picture and medical exam report. For senior high school entrance requirements, SF9 report card or SF10 Form 137, Honorable Dismissal, PSA, NSO Birth Certificate, Original, Certificate of Good Moral, and Certificate of Completion. So, enroll now. For more information, please see the register or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-8830-109 or visit us at www.facebook.com/Sigera GECS or www.facebook.com. The Sigera Technological Colleges enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023. Sa panagos na pag-asigura na ang pirang taon na tiwala sa kalidad kan mga materyales na mababakal sa Ngo & Sons, mantinido, pinagmarhay kan Ngo Brothers na dai na mag-arog sa iba na nagpapabakal nin mga substandard asin undersized na mga bakal arog kan kabilya, angled bars asin iba pa tasigon sa mga eksperto nakabarato kaman sa presyo alagad dai asertado ang siring na mga materyales asin posibleng magdulot pa nin diskwido kaya sa Ngo & Sons ang materyales mo nakasunod sa Philippine standards. De kalidad, asin sigurado, nasa tamang standards. Asin safe, ang sa imong pamilya, Ngo & Sons. Ang ngaran na matitiwalaan, poon kadto, sad kun ngunyan. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga. Bueno mga tugang, balik kita sa satuya pong programa. Sa Naga City po, 3,000 pesos pabuya, no? Inilaan sa makakapagtukdo sa responsable. Sa Pagadan sa Senior High School. Ang pangaran po kani si Rosel. Na consent po na missing ini na ako perang aldaw na nasaro na pong malipot na bangkay sa sarong basurahan. Nagluwas kaya daaning banggi karo sinugo manggay din nagluwas banggi na mabakal kung anong bakalo hanggang sa ini po missing. Sana ining mga responsable nakagibukan panggagadan sa biktima madakop asin mataan hustisya no an pamilya o an biktima. Kaya si Mayor Nelson Ligacion inanunsyo niya na matao man siya ng 100,000 na pabuya. Matarabang po ang LGU, PNP na panimbagon ang sisayman na may kagibo kang krimen.
Sinabi man po ni punong barangay Ronald Luntok, Kanlibuton, Naga City, na nagtagama man sindanin pabuya, ano? Mga 100,000 man. Maging si Nonoy Magtuto, ang mga kandidatong congressman, matabang maning kantidad, 100,000 pesos na pabuya. Kaya garo nakatipo ng mga 300,000 pesos na pabuya. Kung si Sepo ang makakatukdo sa kriminal na responsable sa panggagadan sa sarong senior high school sa Libuton, Naga City. Baad mapadali po ang paghahanap ng hustisya. Medyo nagkakaigwa po lugod nervyos ang mga tao sa nangyayari dyan sa Naga City. Si Sen dapat basulon digdi. Dapat magtarabangan. Ang lambang barangay dapat magkaigwa na po ng CCTV. Ngarig makatabang na maparikas ang pagbisto kan mga kriminal kung igwa man pong nangyayaring krimen sa sarong barangay. Nakulang tabang ang CCTV, ebidensya kaya. Ito nga ning sa Manila, na sarong 8 years old na babae, inalok itong adik man na suspect, natataan sang gatos pesos. Mag-iba lang sa iya, ita dinara sa maduot na lugar. Linupigan ang biktima, dangan ginadan, pinukpok pa sa payo. O maringaning nadakop tulos po ang suspitsado na may pagkarungaw, huli sa tabang po kan CCTV. Kaya dapat lambang barangay po ang CCTV arugunin do ang barangay San Francisco kan Irigat ni punong barangay Mac James Timinya. Palibot po ng CCTV. Dapat arog kayo ng barangay. Mantang ang Department of Health Bicol man pala mga tugang, may pagirumdum sa publiko tungkol sa mga dapat gibuhon na makaingat kita para makaiwas sa hilang na diarrhea. Totoo, kadakol po baga nagkakahilang o niya ng diarrhea dahil mga sa nangyayaring pagparauran, pagbaha. Apira po kan diarrhea, nagkakaigwa pa po nin paglangkaw kan na nagkakahilang sa osteoporosis, mga ati kan mga kino na nakahalo sa tubig baha. Ay kung may mga open wound pa kamo, tatamaan talaga kamo kan na osteoporosis. And ining inaapo da dinggi. Dahil po sa pagparabarahang ini, nagdadakol man po ang nagkakahilang nin dinggi. Ay mga nakakagadan baga ng hilang. May pagirumdum po sa publiko ang DOH sa Bicol. Pakulang sa Metro Manila, asin iba pang probinsya o riyon, nangyayari po ang siring na mga hilang. Na dapat kitang mag-ingat, makaiwas sa mga hilang na nabanggita, ano. Ako pati minsan nakakamati man bagang diarrhea. Kaya po na ako mag-iinom tubig gali sa gripo, ano, na hali sa mga gripo. Gusto ko mineral water na eh. Dahil labo na kung otro magkaigwa ng diarrhea. Sa daita siguradong pigiinom na tubig. Maging sa mga karihan, dapat magbakal kitang mineral water. Sa Naga Terminal, kan ako nagpanaga, nagatin kami duman sa NLRC. So nainom kong tubig duman sa pitsil, nya ako bakong malinig kayo da, inatake ako ng diarrhea. Kaya dapat pasiguro po kita sa mga pigiinom tama na tubig. Makakamati ka mo kayo ng dehydration sa kapagluluya sa hawa. Maating tubig o maating pagkakan, iwasan ta po yan. Mas maringani, mga lutong bahay lang eh. Kaya lang po, makioras man. Mapagal pa magparalo. So, kaya minsan, para
tipid sa kapagalan, saka sa pagluto, minsan natutuod na kita magkakan sa mga karihan. Kaya lang, minsan dahil kita nakasiguro, sa tubig na sa tuyang iinom. Kaya dapat mineral water. Medyo mahal-mahal. Kung an sa tuya man pong source of water, ito sa ng mga sabubon or sa gripo, di pakuluan ta, no? Sabi kan DOH, pakuluan, palamig doon, takainomon. Makakaiwas po kita kayan sa mga pag-diarrhea. Sa mga karihan man, dapat ang pig-propisto sa to, itong mga pagkakan na may mga takop. Ang mga lutong pagkakan. Minsan open na maray nagtutugpaan alpog, nagtutugpaan langaw. May namok pa, ay hindi. Baka may kuratsa pa. Hindi kita nakasiguro. Kaya minsan nakakamati kita kaya naapo na diarrhea. Tapos magtagahugas man kita ka mga kamutat at ibad ang kamutang pinugol ta sa panira, ay mati pala. Miski ang paggamit na po ng CR, magtagasabon kita ka mga kamot. Marin itong malinig kita sa diri. Mag-ingat. Diyan po sa parte kan Rapu-Rapu Albay, nagkaigwa po dyan ng diarrhea outbreak, di ba? Na igwa pong tulunggayong nagadaan, uli sa pagpara diarrhea. Oy, dakol na mga estudyante sa Bao, Camarines Sur, nagpasalamat po sa lokal na gobyerno, maging kay Governor Luigi and Congressman Mix. Dadagdag na naman po yan sa sa gastuson maninda sa sendang pag-eskwela sa kolehiyo. Nagkaigo dyan ng payout. Oy, congratulations pala na igwa ng BB Boy, Healthy BB Boy, in the Congressman Mix and Ma'am Rachel Peters Villafert. Healthy and guapito, sabi ni Kong Mix, yung mga nagsasabi sa iyang sugad sa iya ang sendang aking lalaki, amo to sa mga sipsip. Pero ang totoo da, sugad sa iyang panugangan na lalaki ang sendang aking lalaki. Oy, maswerte itong may mga kadakol blessing. Hali sa tuyang kagurang. Kaya taas mga kamot kan mga taong nabibiyayaan po as hindi pinapabayaan kan malad. Ano man ang pagsubok sa buhay, nalalampas. Ang importante ang itong pagtubod sa mahal na Diyos na ang gabos na mga pagsubok sa buhay, nalalampasan. Mga tugang, ang hugeto po, katuyuhan na matawanan ng prioridad kan EDUCO Philippines sarong global development non-governmental organization na mas mapakusog pa ang proteksyon kan mga kahubinisan, partikular ang pagtibag kan child labor, as in pagsiguro kan pang kagabsa na akses sa edukasyon sa bilog na Rion, Bicol. Aram po nindo, may mga kaakian na kaingon yan na sasabak na sa trabaho, para mag-income, makatabang po sa pamilya. Pero dapat ang mga kaakian mag-concentrate sa pag-aaral. Bakong pinapatrabaho na kan mga magurang.
Kakibat po kayo ni an sa indang komprehensibong plano tangarig matutukan. An inaapod na mahalagang aspeto arog kan nutrisyon, pamamahala at maging kan sa enda pong kabuhayan na maging instrumento para sa mas maray na futuro sa mga jóvenes sa Bicol Region. Mientras tanto pong tawan onra kanasabi ng non-government organization and community volunteers management sa islang probinsya kang Catanduanes. Objeto kang inisyatibong ini po na pakusugon pa ang interaksyon sa komunidad lalo para sa maray na futuro para sa mga kaakianta. Pinagpartisiparan man po ini kan mga piling IDOCO community volunteers gikan sa banwaan kan Karamuan ang pagtitiripon asin pagsumpa para sa indang lehitimong serbisyo sa paagi man po kan pakikisaro asin padagos na pakikipagkoordinar o relasyon sa Community Volunteers Management Team na magiging sinyales subuot kan pagsikad nin sarong pagbabagong komunidad. Sir, may commercial pa kita? An oras mga tugang, 10 o'clock in the morning, an oras na niya kan sa tuya pong mga sponsor asin man mga komersyal. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Saro sa mga kumonahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang paghiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry, an epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toxins sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin man lain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyo an Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas ta. Kulita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya likayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nangingenot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa bado na ka-bloom sa hamot, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, Iguanic Stay Fresh Technology. Bado mo, ka-bloom sa hamot. Charm Fatcon, bangong kumaka-bloom. Charm Fatcon, damit ay may bangon ng salibong bulaklak. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate,
putik, libag. Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield ko. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Patay ang 99.9% of bacteria and virus tested. Bilib ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield ko. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Mula sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Ganyan pag Smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakintabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max. Star Wax ang #1 floor wax. Ugwaning waterproof formula. Ulaan man ng tubig, balikin taban sa loob. Star Wax, Star Wax, Wax. Kitang na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Gusto bang maging milyonaryo? Magpadala ng pera at manalo sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. Mula July 16 hanggang October 15, magpadala ng pera gamit ang ML Kwarta Padala Domestic Handout at may tsansa ka maging isa sa 3 masuswerteng monthly winners of 1 million pesos cash each sa M. Lulier Mega Milyonaryo. M. Lulier Mega Milyonaryo. See posters and flyers for more details. Per DTI Fair Trade Permit number FTEB 169907 series of 2023. Education is your passport to the future. Equip yourself with skills and quality education offered by Mother Teresa Colegio de Iriga. They offer the following courses for academic strength: accountancy, business and management, ABM, science, technology, engineering and mathematics, STEM, humanities and social sciences, UNS, and general academic strength. They also offer technical, vocational and livelihood, information and communications technology, ICT with specialization in computer system servicing, home economics with specializations in bartending, food and beverage services, tourism promotion services, and local tour guiding, arts and design with specializations in performing arts, music and dance, visual arts, and media arts. At ang pinakamaganda, pinakamagaan, no tuition fee. Libre
ang books and modules, school uniform, PE shirt, ID and ID lanes. Kaya ano pa? Enroll na sa Mother Teresa Colegio de Iriga, San Roque, Iriga City. Sa likod lang ng Iriga City Terminal. Sa mga taga-Balatan, meron ding Mother Teresa Colegio de Balatan, Zone 5, Duran, Balatan, Camarines Sur. Sa mga taga-Bula, nandyan din ang Mother Teresa Colegio de Bula sa Salvacion, Bula, Camarines Sur. Inquire and enroll now. Visit our webpage, motherteresacolayo.edu.ph or our Facebook page at MTC Iriga o di kaya ay tumawag sa 054-884-7876. Cellphone number 0946-340-3540. Mother Teresa Colegio de Iriga. Be Mathesians. Be Champions. Ang lemongrass na napatunayang nakakababa ng blood pressure, luyang dilaw na nakakaalis ng insomnia at bad cholesterol, ampalaya na mabisa sa diabetes, at malunggay na puno ng mga bitamina at mineral. Lahat ng ito at iba pang natural antioxidants pinagsama sa Herbalaya Food Supplement. Alagaan at proteksyonan ng katawan. Mag-Herbalaya Food Supplement araw-araw. Herbalaya Food Supplement, ang 5-in-1 immunity booster. Herbalaya, mabibili sa inyong mga suking butika. Mahalagang paalala, ang produktong ito ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Be a global achievers with a world-class education and skills. Enroll at Sigara Technological Colleges at Highway 1, Francia, Iriga City. Sigara Technological Colleges offers the following DepEd programs: Senior High School, Grade 11 and 12, Academic Track, Accountancy, Business and Management, ABM Strand, General Academic Strand, GAS, Humanities and Social Science, HUM Strand, Technical, Vocational and Livelihood Track, Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Products Assembly and Servicing NC2, Electrical Installations and Maintenance NC2, Masonry NC2, and Tile Setting NC2. CHED programs: Bachelor of Engineering Technology, BAT, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Bachelor of Technical Vocational Teacher Education, Major Automotive Technology, Electronics Technology, Electrical Technology, Food and Service Management, Computer Hardware Servicing, Bachelor of Technology and Livelihood Education, Major Home Economics, Industrial Arts, Information and Communications Technology, Bachelor of Science in Criminology, Bachelor of Science in Office Administration, Bachelor of Science in Business Administration, Major Marketing Management, Bachelor of Science in Information Technology. They also have TESDA registered programs: Automotive Servicing NC1, Automotive Servicing NC2, Computer System Servicing NC2, Electronics Product Assembly and Servicing NC2, Driving NC2, Heavy Equipments Operation NC2, Heavy Equipments Operation, Well Loader NC2. Sigara Technological Colleges also offers scholarship program: Sigara Marching Band Scholarship, Sigara Barangay Official Scholarship, cash discounts. They also accept scholarship grant from Tulong Dunong, CHED, Estufa Foster Parents Scholarship, OWA, Provincial Government, Congressional District, TESDA, TWSP, and TESDA, PESFA for freshman students. College admission requirements: bring the original high school report card F138 or SF9, Certificate of Good Moral Character F137, high school graduate or senior high school graduate, Certificate of Live Birth, NSO-PSA photocopy, Certificate of Honorable Dismissal if transferee, transcript of records if transferee, 3 pieces 1x1 picture, 2 pieces 2x2 picture, and 5 pieces passport size picture and medical exam report. For senior high school entrance requirements: SF9 report card or SF10 Form 137, Honorable Dismissal, PSA, NSO birth certificate, original, Certificate of Good Moral, and Certificate of Completion. So, enroll now. For more information, please see the Register
or call 299-2224 or 0921-845-9871 or 0917-8830-109 or visit us at www.facebook.com/Sigera GECS or www.facebook.com. The Sigera Technological Colleges enrollment is now going on. Classes starts for school year 2023-2024 is on September 4, 2023. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga. Ngayon mga tugang, balik kita sa Satuya pong programa. Ano oras? 10:14 in the morning. Maurikaso na Marena po. Gusto ko man pong pasalamatan ang dugang tapang mga sponsor sa Piña Francia Festival sa moyang gigibo na Blue by Blue account. Full coverage kan padangadang na kapistahan po Ninang Nuestra Señora de Piña Francia. Diyan po dyan, pinapasalamatan mi ang Romars International Gases Corporation, exclusive distributor of Mars Flame LPG cooking gas. Refilling plant at Zone 2, San Juan, Bao, Camarines. Owned and managed by Vice President Director Elmer Sapugay and Charlie Sapugay. Diriman po ang Butor Store, owned and managed by Mr. and Mrs. Henry Butor of San Francisco, Iriga City. Siriman po si Honorable Nestor Andales and family of Barangay San Kagawad, Barangay Kagawad o Barangay San Agustin, Iriga City. And yaon man po dyan si Architect Lito Florize and family kan Barangay San Antonio Ogbo, Buak, Camarines Sur. Siring man po ang ang honorabling alkalde kan banuan po ni Buhi, Honorable Mayor Ray Lacoste and family o Buhi, Camarines Sur. Siring man po sinda Honorable Councilor Inton Paro Balyibar o Bula, Camarines Sur, and sa iya pong aki si Dingdong Antioquia Balyibar o Barangay Salvacion, Bula, Camarines Sur. I-record po yan ni paring siya, mga dagdag na pang mga sponsor. Saka ang metal forming po dyan sa Diversion Road,
sa party po kan barangay Francia, Irrigation. Sa liwat, pinapasalamatan mi po ang Iriga Metal Forming Incorporated na mga kuayan sa Highway 1, San Jose, Iriga City. Diyos mabalas po sa inyong lugar. Siribot ngunyan ang mga namamanwaan, ang mga kababayan ta. Sa pag-ipos na naman yung pangudduhan. Ang tao kaya po pag gutom, nagbabalingaw. Pag basog, tranquilo ang buhay. Kaya dapat po amay pa magdisponer na ng panapna, magdisponer na ng panira. Pag tagagutos na po dyan ng daon ng malunggay, dawa itong puyo or talusog, magbakal na kamo ta masiram yan sa bawan. Pero na yan, pangutuan. Mga tugang may plano daang magsibak nin 18 PNP official ha. Malata ang barita niya to ipapautob na po ini. Tano daw. Sa lakon sisirikadan sa pwesto ining mga pulis na yun. Dagos na pong sisiribakon sa serbisyo kan PNP. Ang bali daa 18 opisyal na inako ni Presidente Bongbong Marcos Jr. ang courtesy resignation. Matapos ma-embwelto po sa 6.7 billion illegal drug, amakon ng 6.7 billion pesos na illegal drug trade. Kanakaagi pong taon. Sigon ki PNP Chief Brigadier o Police General Benjamin Acorda, ang sibak sa mga ini kasunod sa iyang pagkikipag-ulay kay Presidente Marcos. Malata sinabi ni Acorda na medyo naabala ang pagsibak hulita kay puan pang linawon sa Presidente. Kung serbisyo o pwesto sana ang aalion sa mga embweltong opisyal na ini kan PNP. Naaraman na mismong ang Presidente na ang nag-abot sa iya nin mga pirmadong dokumento para tulos na matanggal sa serbisyo ang mga opisyal na ini. Hulit ang may pirma na ang Presidente, dagos na pong sisikadan sa serbisyo ang 18 mga pulis. Kung saan limitadong benepisyo sana sa endang marireceive, sabi po ni General Acorda. Magigirumduman po kay itong nakaaging simana, inako ni BBM ang pagbutas sa pwesto. Kan bali 18 Police Brigadier General and Colonel. Sosog sa rekomendasyon ka National Police Commission Ad Hoc Advisory Group
na nagsagibo ng investigasyon. Ini po matapos na ihayag kan Presidente sa iyang ikadawang State of the Nation Address na sa iyang aakuon ang resignation kan mga tewaling law enforcer as in ibapang inbuelto sa kalakan po kanina apod na transaksyon sa illegal na droga. Sa 954 pulis na iniimbestigaran mga tuga. Inangat kan Presidente, inangat kan grupo si Presidente Marcos na akoon ang pagdidimitir kan 18 police officer na mga na-inbilto po sa transaksyon kan illegal na droga. Ano na kayo na? Dahil na nagka-quarantine ito sa enda pong mga sweldo. Na na-inbilto pan ibang kapulisan sa pumampugabon sa mga katarantaduhan sa transaksyon. Ay inda tayo. Dapat kaya sa pulis, mayong sambal, mayong bisyong sugal, na nga rin tayo makaisip ng katarantaduhan. Iyo po baga. Kung tulo-tuluan agum ay hindi. Kulang ang sweldo. Bilib ako sa mga lalaking dakulang agum. Nagabos na tataan po ng atensyon as in na kumbaga sa nagagampanan man ang obligasyon. Pero kung napapabayaan ang ibang pamilya, ay nako, dakulang gulo. Ang iba kaya nakakasuhan po ng BAUSI, anti-BAUSI law or sustento. Takon si original lugod napapabayaan na. Kasi ikaduwa, as in ikatulong agom, iyon ang naasikaso ay hindi tayo. Masubin kaya nga sinako ang agom na panduwa or pantulong o kaya mas dakulan intriga sa hubin. Oy, marina aga sa gabos na itong mga parantabay, sa mga inaabot kan sa moyang signal, sa mga Facebook Live viewers, good morning. May mga Facebook Live viewers po kami na minsan dahil may naman kayo nababanggit ang mga pangaran ninda, nalilingawan na, kaya advance na ang tutuyang pagpalayog nin good morning. Maluya po ang signal sa internet. Paano daw? Makayarak man daw kanibatang kababayan na pinagbaraha po, nagpaparataw-pataw sa tubig baha. Dahil po kaya naglalangkaw po ang numero kan mga nagkakahilang nin dinggi, leptospirosis. Kaya may abiso po, may pakiramdam ang DOH sa
nasyonal, maging sa Bicol, pati ang diarrhea ha, mag-ingat po kita. Mahal ang gamot, mahal ang bayad sa doktor, mahal mag-hospital. Kaya kung dahita po ililigtas ang buhay ta sa mga kailangan, diba, labuton ang bursata sa bayad sa ospital, asin kababakal po ng mga bulong. Sa karugado, ang taong may hilang, marauton ang mata. Oy, duman po sa mga kababayan ta, magtagatanom kita, nin mga gulayon sa tuyang kapalibutan, sa tuyang mga bakanting daga, sa tuya pong mga pagrurugari. Makakatabang na po yan sa pangural daw tang pagkabuhay. Ang malunggay lang po baga, kulang tabang na po na makalibre na kita, mga ining ugbos ng dahon ng kamote. Oh. Bababaw-babaw sa sinap na ang ugbos ng kamote, panira na po yan. Lagan mo yan ng sibuyas, kamati sa kalimun. So, tunay na ang siram. Tunay na ang sustansya. Di sa man po, magutom kita. Pero kung may mga tinatanong-tanong kita, ay di siyempre, tranquilo po, makaligtas na lamang sa panira. Aber daw, nasa linya ko niyan, si Karundang Philip Barasina. Good morning kami. Salamat, Tabi Karundang Joey. Good morning sa mga parantabay niya to. Good morning si Acting Mayor Vic Ramos ka na Banuanin na Bato. Babasahon ko lang ining ipinadarang surat ka na Department of Interior and Local Government, Regional Office 5, digdi sa opisina ni Mayor Vic Ramos. Yaon si Mayor Vic Ramos na makaulay tada on there. Yes, yaon, Tabi. Kaulay yung tana on there. Oh. Kunyanon ta daw. Mayor, ano po ang masasabi mo digdi sa ipinadarang surat ka na DILG na talagang ang nakapirma baga digdi sa surat hali mismo si Director Attorney Arnaldo E. Escobar Jr. Na Regional Director ka na DILG. Nasa angkor po si Karundang Joey. Hello po, Kalpagyo. Good Hello. morning. Good morning po, Mayor Vic Ramos kan Banuan po kan Bato. O ano po ang masasabi mo kaniyong surat hali sa DILG Regional Office? Well, ini pong surat na ini at about po ini kang query or clarification kang Land Bank of the Philippines Area Branch about po sa clarification ninda kung sino man ng kung si isa man ng talaga ang nagtutukaw or rinirespeto kang DILG na nakatukaw bilang alkalde or acting municipal mayor. Dahil aram mo pa kang pizza Gis or pizza Dosi, nagpadaranin komunikasyon or surat si Mayor Junjun Sorilla sa Land Bank na mina-inform sa Land Bank office na siya daan nag-assume na kang July 10. So, gusto sabihin, gusto niyang i-emphasize or sa Land Bank na siya dapat ang igwang authority para sa mga financial transaction. So, ako man po, siyempre, automatic, mas nainot man ako sa iya na right after itong magkaigwa na po nin suspension order, so sa toya man pong pinadara sa Land Bank, sa Land Bank, and then sa ito pong certification man halos sa provincial director kan DILG. Kaya lang, ayun na nga niya, nagsurat po si Sorella sa Land Bank. Pero nag-o-oppose siya demands or pini-emphasize niya na siya talaga ang mayor na nagbalik na siya since July 10. Sa po, si siyempre recognize na pirma nindo ni Sorilla kan Land Bank.
Well, ninhuli nga ni ko po itong surat ni Sorilla, and then ito man na pag-farness ko kang kopya kang suspension, and then itong certification sa DILG. Nag-come up ang Iriga branch, Land Bank Iriga branch, din sa rong decision na nagsurat po sa regional director kang DILG. Nag-query naman kung sisay talaga ang sisay talaga ang iguang karapatan, or kung sisay talaga ang alkalde or acting mayor kan Banuanin Bato. Now, based po digdi sa surat po kan suudma na actually po ba ko ining address sa kuya, kundi copy parnis lang po kita digdi sa copy parnis po kita. Ang copy parnis kaning surat ni Regional Director si Governor Villafuerte, then sa Gudang Panlalawigan, at saka yan si Provincial Director Julius Rodel Cal Ortiz. And then si Mayor Sorilla, then ako po copy parnis mo kang surat ni na pig-confirm po digdi base po sa surat ni Regional Director, pig-confirm na kita ang basahan ko lugod po ining diit na portion ni. Sige po. Thus, we confirm the assumption of Vice Mayor Victorio S. Ramos as acting mayor of Batuk, Camarines-Sur. So, ang basis po kaini na pig-cite or pig-quote ni Regional Director Escobar, ini pong decision, ini pong sarong desisyon sa Supreme Court, ini pong Mendoza versus Lacsina, GRP number 146875, July 14, 2003. So, sarong ni sa basis ni Regional Director na kaya nga ni po, pig-confirm kita na kita po talaga ang acting municipal mayor kan Banuanin Bato. Congratulations po. Kung araw kayan Mayor Vic Ramos, tadawa pigpapara agawang kantukawan dyan, kan suspendidong alkalding si John Sorilla, ang legal na mga pagtukaw mo po bilang acting mayor, pinapatunayan sa pagi po kaning suporta kan mga ahensya kang gobyerno. Tama po dahil inot na inot po kaya medyo nahamper si financial transaction ni dyan sa Land Bank. But ninuli po sa clarification na ini, mayo na po kitang problema. In fact po si sa kuyang treasurer, pag-orderan ko na mag-process na kan pampasweldo kan mga empleyado dito sa Banuanin Bato. So dahil man na abalang maray po pala ang pag-release kan salary and iba pang operational expenses kan LGU para po padalaganin maray sa indo pong munisipyo. Well, naabala man po, siguro mga sarang naabala man. But inuli po kaining surat. So, normal na po giraray ang magiging proseso. And so far as the financial concern, financial transaction is concerned. Di smooth na po pala, running smooth na po pala ang transaction giraray. Tama po. In fact po si disbursing officer tayo na dyan sa pero tingala na si Cheke na para maka-encash and then para makapasweldo at yan ansa to yung mga empleyado or sa aga. Iya po, may nabaritaan ako dyan na igwada pong department head or secretary kang sanggunan na bayan na nagpaparibong. Ano yan, pwedeng ribayan yan kung araw kayo ng prinsipyo man kayo na acting mayor ka po, pigpapara, balik ka pa sa roll call pag nagkakaigwang regular session. Ano yan, may pinapaboran niya na politiko or dapat serbihan ng publiko or baka gusto sa naman niya na magserbi sa sarong politiko? Ano, hindi pwedeng ribayan ng araw ka ng mga empleyado? Actually po suratan ko na siya the other week na papapundo ko siya sa balikan sa kuyang pangaran sa roll call dahil yun na nga niyan, kompleto naman ang documents na forward din sa Office of the Sangguniang Bayan na daiya ako pagbalik because I am now the acting municipal mayor of municipality. Pero napaparong ko dyan, gusto kang matanggal sa pagiging vice mayor
Tama ko ngayon kung makaapat pala niya akong absent sa roll call niya si Vice Mayor o baka nga niya ako mapatawang katong sa internal rules and procedure na pag nakaapat ng consecutive absences, pwedeng tanggalo na sa pagiging membro. Dahil man po yan, dahil maski po yan maski sang gatos na bisis niyan, apodo ng pangaran ko, ako po ang nagtutukaw na acting mayor. So dahil man po yan ito actually duman sa roll call. Kundi gusto talang ko tang i-emphasize dyan sa secretary tang yan na garo igo kayang taong nagmamanipulate in favor sa pag-apod sa kuya sa pangaran ko. Kundi useless man nga nito yan. Although pero useless po, pero makauurag po bagan arog kaya namang estilo. Ayo po lang yan, mga kaikikan po yan. Kung ano yan, kwalipikado doon sekretaryong yan o baka bako, dapat kayo doon maging sekretary kan Sangguniang Bayan, abogada or abogado. Well, bako man po siyang abogado. Minsan bakong kwalipikado yan. Pag-arog ka yan. Bakong kwalipikado, dapat abogado po sa to yung maging sekretary. Tangarig Welber sa inaapod na legal matters. Dapat ko arog yan. Kundi aram mo, bako man ako nag-appoint yan, sekretary niyan dyan sa Sangguniang Bayan. Ay, arog pala niya kaya. Makauurag kaya po Nailing ng ika-acting mayor, magpara iba ka pa sa mag-roll call. Di ka ro, may naamoy tayong something, di ba? Yung nga nito, pag aram mo pag masisyon na, ang monitor ko, minabalyo na dyan si Mayor Sorilla. Pero nag-meeting ng sinda kung ano ang mga gigibon na technicality na maaman sa proseso. So, kung ipabayaan ka na yun, garo sa sitwasyon kaya ninda talaga ang tunay na provision kan mga lay, pero pilit nindang pagtitest ang katotohanan. Dapat duman lang ko na sa mga makatotohanan sinda po baga kumbaga sa nagsumpa man na masirbi ng tama as in masirbi sa publiko. Dapat loyal sinda dapat sa sadiri as in sa tao bakong sa publiko. Tama po talaga. Then kung sa toya pong babalikan ang sitwasyon ni sa Banuanin pa to, it is not the Vice Mayor, it is not the members of the Sangguniang Bayan na nagpuon ka ining issue problemang ini. It is actually the mayor na napasala siya sa mga aksyon niya. So sabihin kung igwaman pong political crisis sa Banuanin ba to, ang tunot dulo ka ini po si Mayor Sorilla. Dahil di siya naging maingat kung ano po ang mga provision sa local government code and other provision na ay po anan po nin respeto or kaipuan tawan tanin tamang interpretasyon. Dapat pala Mayor, porque local chief executive ka or chief executive officer, dahil gabos na kagustuhan mo ang masusunod. Dapat pala, with the consent or may konsulta lamang, may busis lamang hali sa board or hali sa membros kan Sangguniang Bayan. Ang pinakang sumada po kaya dapat medyo basa-basa kan mga provision. Basa-basa kan Biblia kan lokal na gobyerno o kang basa-basa kan Biblia na kung saan iyan ang nagiging pigkukunantakan sa tuyang puder or iyan nagmamandukan sa tuyang puder. Otherwise, kung di ka po nagbasa-basa kayan, ay malamang mapapasala ka. Sirig po bagatan nangyari kasong ini. So, kulang si pagbasa niya, kulang si pag-intindi niya kang provision na dapat pala igwang authorization ang Sangguniang Bayan bago ka kontrata sa anuman na kontrata kay po ang igwang authorization ang Sangguniang Bayan. Yan po ang number one na medyo napasala pig-assume po siguro ni Mayor Sorilla na tama siya. May mga provision po. Ika po, Mayor Vic, talagang nagbabasa ka kan fundamental law of the land or ining inaapod na local government code and apuera ka yan, nag-aadal ka na, nagbabasa ka pa,
may legal officer ka? Ikaw O may po, legal kita, counsel ikaw po, kang, kita, pero kinukonsulta mo? Yes, aside po sa tuyang sadiring pagkaaram, ikinokonsulta ta po yan sa tuyang council, and then sa tuyang mga kairibanan na kung saan kami mismo nag-i-interpretar kung medyo dahil kung talagang dahil kami nagkakaigwang conclusion na iyan sa sarong conclusion lang. So, ikinokonsulta mo po yan sa samuyang council o sa samuyang abogado. Tanganing ma-assert or mataanan kami ng advice. So, yan pa ang ginigibo mo. Tanganing, difficile po kaya pag napasala ka. Pag napasala ka na, dipisilon na pong minsan mandidipisilan ka ng ibalik itong tama dahil napasala ka na nga niyo. Iyo mananggad po. Sa kumusta man po pala ini yung nagpi-preside ngunyan as temporary presiding officer sa Kansangunian Bayan, ano, maray man po ini or medyo pigigibo lang nagaro ano lang, baka kinakawat-kawatan lang kan madudunong man na membro dyan, Kansangunian Bayan? Alam mo po, ang pagpipreside, halin na kitang naging member ng Kansangunian Bayan, aram ko man na ang bawat presiding officer igwayan ni naapod na sabiring style. However, kaya po, magsunod ka mang giraray duman sa proseso. Ano ang mga pasunod-sunod na sistema kan pagpipreside? So, yan man ako. Actually po, on my part, sa party ko po, mas difficile mag-presenter nin sarong resolution na kung i-interpolate pag in-interpolate ka po kan majority o kan mga madudunong na konsyal, baka din masustiniran nin mga simbag dahil mo ma-justify ang i-sponsoran mong resolution. Mas difficile. Ngingiritan so, pati. ako po, on my part, so mas facile para sa kuya. On my part, mas facile na mag-preside. Kaya po ang nag-preside nyo yan, minsan, consideraron data bago man na bago pa lang siyang mag-preside. Pero sa iling ko kaya, po, ang temporary presiding officer ta, mas madunong pan-sekretary nindo dyan, Kansangunian Bayan. Pero din ako kayang supal-palong kayo yung presiding officer ng sekretary niya dyan. Mabuot kaya, pero sa madunong ang... Sa sobrang buot po, minsan, hiningiritan po. Officer. Mabuot, pero pigingiritan lugod siya eh. Kaya ganun sabi ko man minsan nga ako dapat maging minsan may isog ka man. May isog. So tama, dapat maging may isog ka. Kung pwedeng silyakan niya dyan ang mga nagpapasaway, silyakan niya. May gibil po baga ang presiding. Ika po, pag ika nagpipreside sa session regular nindo, permi mong pugol ang gibil. Ito ang intensyon ta kayan para makapag-rolling tulos kita. And then kung igawang magpasaway na konsyal, automatic batikalon mo ka. Dahil sumalang ko. Totoktokan lang, ano po. Totoktokan lang. Yan. Ako mas inuumaw takata, mas eksperto ka sa pagiging presiding officer, mas maorag ka pa palan sa management, sa pagiging local chief executive. Ganyan ako ikapalan, guys. Ang talento mo talaga, yao na dyan eh. Talagang siguro niya ako, sultiro pa ni, nagparabasa na ni. Kan pagiging miyembro kan sanggunian, pag-preside, as in pagmanihar min sarong lokal na gobyerno. Bagay ka po palan, dawasain. Kayang-kaya mo ang trabaho. Sa bagay, totoo man nanggad na kan maging membro kita kang Sanggunian Bayan digdi sa Bato. Way back 1992 talagang soltero pa kita. Paya pa kita kayo. Iyan ang gusto ko po, arog sa emo po, Mayor Vic Ramos, na dahil ka pwedeng dunong-dunungan ka na mga nakapalibot sa emo. Talagang may aram, may dunong. Iyan ang gusto ko sa pagiging presiding officer mo, pagiging elected vice mayor mo, as in pagiging acting mayor mo niyan. Dapat nga sa mo, diretso nang maging acting mayor na talaga. Ano yan si John Sorilla, pagkatapos na maserbihan niya giraray ang 6 months suspension niya, ano yan? May panibago na naman daw na pwedeng atubangon na kaso. Or suspension. Secret pa. Vice, Mayor, Vic, siguro po, dahil po baga, sa mga okasyon nindo dyan, nalampasan nindo, very successful,
Siguro man, baka may gusto kang pasalamatan dahil yaong ka ngunyan dyan sa pwesto mo ngunyan, bad po gusto mong sindang pasalamatan. Go ahead po. Well, ako man po, inot na inot si mga gusto tang tao namin pasasalamat ining daing pundong pagsuporta kan sa tuyang mga kababayan na nagtutubod sa sakuyang kakayahan bilang naging konsyal, naging vice mayor. Ngunyan po acting mayor man lang kita. Bako po kitang full-fledged mayor. Dahil ako unta sa dae, talagang igwa kitang inihidong mayor kan Banwaan min Bato last election. Although nagsiserve siya kan suspension, sa preventive suspension, ngunyan itong penalty na mismo, penalty kan sa iyang kaso. So, ako man po sa mga, siguro, pakiulay ko man sa mga diehard supporter ni Mayor Zorilla, igalang ta lang kung ano ang mga probisyon, ano ang mga lay na dapat igalang ta. Takani pong dahil kita makaperwisyo, dahil kita mahamper ang transaksyon kan lokal na gobyerno. Ako po, kunyaw na ko digdi bilang acting mayor, bako po ning kagustuhan kong personal, kundi malinaw po ining nakapalaman sa local government code na permi kong sinasabi na yaon yan sa probisyon, yaon yan sa mandato, na kung igwang temporary o kaya permanenteng makante sa opisina kang alkalde, automatic po yan base sa provision kan local government code that the vice mayor will act as acting mayor. Sa sitwasyon po kaya gusto tang i-emphasize sa mga taong nagdadangog po sa ibang programa. Opo. Maski nangani po kung nagkataon ka nakaaging eleksyon, kung ang katandem niya ang iyo ang nanggana bilang vice mayor, and then nasuspindi po ang sa iyang alkalde, arbaga kay Mayor Zorilla, mayo pong magiginibo si vice mayor. Ang vice mayor niya kung katandem niya, ma-assume po siya bilang acting mayor, maski po magkaalyado sinda dahil malinaw po yan sa provision kang local government code. Ngunyan, igwalang pong siyempre dahil nawawara mga kritiko sa tuya, sa buot gahaman kita sa posisyon. Bako po, gusto kang linawon ini. Ang pagiging acting mayor ko, base po yan sa provision kan local government code. Ang igwa pong diferensya, ang igwa pong nagka-diferensya digdi, nagka-problema, kung naging maingat ang sa indong, ang sa tuyang mayor, mayo po ining problema ini na consenting atubang ni Mayor Zorilla. Sabi ko ani Subago dapat ang pagiging alkalde po bakong ika nagabos ang may poder. Dapat magsunod ka porki alkalde ka or acting mayor ka, lalampasan mo na si mga probisyon na igwang prohibition sa party mo sa pag-exercise mo bilang mayor o bilang acting mayor. Kaya ay puan man hanggang po siguro bako lang basa-basa kan provision, kundi dapat puro intindihon ang provision kung ano man po ang nagpakalaag yan sa satuyang local government code. Ay, very well said po. Kaya ako nagtutubod na baka dire-diretso na po ang sa imong pagiging pag-serving mayor sa Bato, out pa man lugod na ang third class municipality o Bato, magi ng second class lamang pag ika na po talaga ang nagmamando, namamayo kan sinabit na pong Banwaan. Saro po yan sa gusto kang mainga na may taas po ang level kang klasifikasyon kan Banwaanin Bato. Tanani pong at least mas mataas pa ang allocation kan sa tuyang. Ano ang problema po dyan? Sa sobrang pamumurulite ka kan mga politiko, kaya po until now, third class municipality ang Bato, or talagang dahil kaya itong mga naging mga previous municipal mayor and na dahil lamang na papataas po ang classification na inikan na Bato. Medyo nahuhuri na kita sa ibang munisipyo po. Kaya siguro sa emo pong paagi, baad lamang po maging second class municipality na po ang Bato. Iya po. Siguro po bako bang kapabayaan kan mga previous administrator. Ano daw po sa kayo na? Igwalang siguro mga nagkapipirang mga bagay na dapat nataanan in focus. Ito tanganing may elevate kita from third class to second class. Ano ang mga requirements po yan? Na major requirements?
Well, inot na inot po ang about sa mga taxes. Dapat po yan religious na nakapag although sa parte po kan mga taxpayer medyo pero saro po yan sa pigbabasyan na dapat ang tax kan mga satuyang kababayan na nako-consolidate yan as in siyempre tanganing ang mga tax kan sa tuyang mga kababayan magamit sa mga tamang intensyon, tamang mga proyekto. Saro po yan sa Ang local revenue collection po pala sa requirements na dapat mapataas pa Well, saro po yan sa ko yung pag-intindi saro yan ang local revenue na dapat kung ano ang target income mo sa sarong taon dapat kung igawa kang target income na 15 million at least na ika or maglampas ka pa duman. So nahiling ang kung sa paaging araw ka, mahiling ka na talagang yaon dyan ang intention mong magtaas as in mapakaray ang tax collection kan hindi sa banwaanin ba to. Ayun. Very well said po. Outpaman lugod po an sa toy mga parantaba, especially sa Bato Camarines Sur, nalinawan na si acting Mayor Vic Ramos. Iyo po ang rekognisado kan Land Bank of the Philippines an sa imo pong pirma. Smooth na po ang dalagan sa mga empleyado nakangiririt na. Tabaad sa aga, watchan, makabkab na kan sa endang salary. Mas para sila kan sa salary. Medyo narapalalang pala. Gusto ta pong linawon na bako lang na-clear na po, bako lang si transaksyon sa lokal na gobyerno or transaksyon sa land bank. Kundi pati po ang pag-asumerta bilang acting municipal mayor. So, kumbaga natuldukan na po upon the issuance of ini pong piggibong reply ni Attorney Orcan Satoyang Regional Director. So, pigklaro na po digdi na, sabi ko nga pigklaro na digdi nakita po ang tunay na nag-act bilang mayor or acting mayor po digdi sa Banwaanin Bato. So, na ang duwa pong bagay ang na-clear igdi, saro, ito pong transaksyon sa land bank and then ang kapasidad ka bilang acting mayor based po sa certification kang DILG, inot ang provincial director kan sa tuyang DILG and then i-confirm po kan regional director kang DILG po. Si Junjun Sirilla pala Mayor Vic, di pwedeng magkasal. Tayo ko mga nagbabaka may valid. Kawawa naman ka itong mga ikakasal. Siguro po sa ini sa mai-inform ko sa public nagpakasal. Pasensya na kamo. Pasensya na po sinda talagang invalido itong kasal ninda. Although ang barita ko sinda man ang nagpili na si Mayor Sorilla. Paano na po yan? Di pwede pang mambabae si Mister. Bako mo pala yung tunay si kasal ta kay Mayor John. Iyo, kung may plano magsuwayan sinda, di may problema po. Pero kung gusto nila ng turul-tulan na kasal, saka legitimate ang kasal, sa mo magpakasal. Mayor tama po dahil dapat. Dapat po talaga dahil sinusog nila kung siya talaga ang igwang kapasidad as in igwang legitimate na magkasal. Siguro pwede pang nagrani po sinda sa FOIA itong mga nagpakarasal na daiman kwalipikadong magkasal, dumasan nagkasal. So tatabanan ta po yan para ma-legit as in maayos po itong record ninda kasi kay puwan po yan na maray sa indang pamilya. Lalo na po, ang mayor pala nang dapat magkakasal, ang sekretary nga ni pala, kan alkalde de pwedeng magkasal, ang sistema na tao dyan sa munisipyo de pwedeng magkasal, only ang authority lang pala na magkasal. Ang mayor, naarog mo po na ang kapasidad mo ngunyan, iyo po ang talagang lehitimong nakatukaw, nagsiserving mayor. Dapat ang mismong sa imo magpakasal. Tangarig maging balido ang sa indang kasamiento. Tama po, pigkaklaro ko man yan sa mga inot na kinakasal ko. Sabi ko, ang vice mayor mayong karapatan na magkasal. Yan. But if she or he is acting as mayor, pwede siyang karapatan na magkasal. Pwede po yan. Malinaw po. Pwede po yan, pigkaklaro. Maray po yan na from time to time pala, pigkaklaro, ano po? At least naiintindihan kan mga tao na medyo nalilibungan.
Iyo po, siguro pon po pag-assume ko bilang acting mayor since May 8, baka iguan na po ako 10 or 15 kinasal. Bago po ako nagpapadagos ng ritual kang pagkasal, saro po yan sa ini-emphasize ko. Na ako mismo nagsasabi sa inda, ang vice mayor, mayo pong authority magkasal sa araw kaya na pagkasal. But if he or she is acting as acting mayor, allowed po siya, and then yaon yan sa provision kan local government code. Very well said po. And again, more power and congratulations po libat. Acting Mayor Vic Ramos sa paglinaw kan mga isya out pamanlugod, nakatabang kita sa mga taga Bato Camarines Sur na itong mga nalilibungan, siguro pagmati ko man sa pag-ulay-ulay tayong ini, nalinawan po sindang maray. Salamat na maray. Iyo po. Salamat man po. Again, good morning po. Back to you, Lip. Yes, Karandang Joey, baka ito kayang Sangguniang Bayan Secretary gusto man maging acting mayor. Ay pangyayari. Lang rayo. Lang rayo. Nagja-joke man lang ito. Joke man lang. Dapat kaya pagtaga-kulhaban kaya talaga ibawan ang pagmati niya. Ang sekretary niya dyan sa Sanggunian. Pagtaga-kulhaban, saka pagtaga-palapatakan kanina po dagibil, at pagtaga-tuktukan. Siya pala nagtutuktukan. Siya ang tinutuktukan niya. Kawawa naman ganun Hindi magpara-roll call. Oo. Ano, kita para bebong sa roll call si acting mayor. Dapat araw kayo ng tirada. Oo. Ano man na pagbali pa yan sa roll call. Aling mo na nantig na acting mayor, magpara-bali mo marig di. Pagkala ka nantig sigsari, dapat araw kayo ng presiding officer, bigkaanggutan ang sala. Pigkukurihiran ang sala. Kung sa tatara mo na taga-iriga, i-diferensya. So, halidig sa opisina ni Acting Mayor Vic Ramos na nakaulan na to, kana banuanin na bato. Lip! Yes. Pakisabi man ki Mayor Vic Ramos, may text ako sa iya. Salamat. Hindi man si Philip Barasana, RPN, Radyo Ronda. Mga tugang, sabay ko naman ng pagpaaram sa ngarang ka sa tuyang mga nakaibanan na kaulay, Mayor Vic Ramos, kan Bato Camarines Sur, sa bagi po kan sa tuyang Karonda, Philip Barasena, sa mga Facebook Live viewers mi, sa mga nagantaway, sa mga transistor radio, sa mga sponsor advertisers mi po, Diyos mabalo sa Indo Gabos. Sa lado technical, si Engineer Abby Lindon Turalyo, ngunyan, si Cap Idol Charlie Binaobra. Sa opisina, si Apa, ang sa mong OIC, kan RPN Radio Ronda, RPN DCKI. Ini po si Joey Habana Lim. Salamat kan sa inyong pagantabay. Standby kita sa mga